Dé máirt a bhí ann. Bhí cruinniú chomhairle na nGaeltaí ar siúl ar a ceathrú tar éis a haon. Bhairteadh siad cuireadh a thabhairt don Uachtaráin teacht chun na scoile. Thua íofa go dtí oifig an phríomhaide. D'iarr sí cead ar an bPríomhaide. Cúpla seachtain ina dhiaidh sin, fuair na Daltaí litir ó áras an Uachtaráin. Dúirt an litir go raibh an tUachtarán sásta teacht chun na scoile. Bhí an-áthas ar na Daltaí. Ar an 17 eanáir, tháinig na tuismitheoirí, na Daltaí agus na múinteoirí le chéile. Bhí siad ag comhoibriú le chéile chun an scoil a ullmhú. Bhí tuismitheoirí a déanamh ceaparí, ghlan na Daltaí hallar na scoile agus shocraigh siad an stáitse. Lá na Cuairte bhí an aimsir uafásach. Bhí scábáistí ina láimh ag gach duine. Chuir an príomhaide fáilte roimh an Uachtaráin. Sa halla, leabhar cathaoirleach chomhairle na nGaeltaí ar dtús. Chuir sí fáilte ar an Uachtaráin arís. Ansin, leabhar an tUachtaráin, ghabh sé buíochas as an gcuireadh chun na scoile. Tar éis na hóráidí, bhí ceol agus domsa ar siúl ar an stáitse. Bhain gach duine taitneamh as an ócáid. Ansin bhí té agus caifé acu. Cheap na Daltaí gur ócáid stairiúil a bhí ann don scoil.